pas avoir le droit de parler pendant 24 heures. Voilà, il n'a pas voulu. Je préfère tenir ta langue. On va aller se commander à manger. C'est toi qui vas commander pour nous. Je tiens ta langue au chat, il s'en fout. Yo la team, c'est ça pour aujourd'hui, on se retrouve pour un nouveau challenge. Donc je suis avec le Kouz, comme d'hab. Et ce qu'on va faire, c'est très simple. Il va pas avoir le droit de parler pendant 24 heures. T'es prêt? Ah bon? Prends C'est ça la vidéo? T'as pas le droit. Ouais. Mais Je te jure, je vais te rendre fou. Et on va aller dans plein d'endroits où je vais te foutre la honte. Et je peux parler des caps à la caméra? Ben non, comment ça? Il y aura la caméra pendant 24 heures, frère. Elle sera comme ça sur ta tête là. Tu vois, en gros plan? Et si je parle Ferme ta bouche, frère. T'as pas le droit de parler. si je parle Tu parles up. Il a le droit de rien faire. Juste, tu parles pas, tu te tais. Mais si je fais des trucs, si tu veux pas que je le fasse, t'es obligé de parler. Genre en mode arrête, stop. C'est bon, tu captes ou pas? Voilà, il a compris le concept. Si tu veux, tu peux m'envoyer des textos. Pas mal. Est-ce que tu as un mot à dire pour cette vidéo? Combien de likes? Fais les likes avec tes doigts. J'ai mis le like. Ah, mettez Jimmy like, comme ça il peut reparler. Parce que jusqu'à la prochaine fois, je crois, il va se taire. Vous êtes pas prêts? Parce que là, j'ai préparé des trucs de ouf. Juste pour qu'il parle. Parce que si il parle pas et qu'il tient pendant les 24 heures, t'as un cadeau de ouf. C'est bon? Ça te donne envie ou pas? C'est pas de l'argent. Tout le temps de la thune, le mec va s'acheter une maison à force. C'est mort. Non. Donc voilà, on est parti. Abonnez-vous à nos chaînes YouTube. Non. Tu veux qu'il s'abonne à ta chaîne? Ouais. C'est quoi ta chaîne? Dis le nom. Dis le nom, sinon je mets le nom d'une chaîne au pif. Squeezie? D'accord. Abonnez-vous à Squeezie. Abonnez-vous aussi à ma chaîne, Sab. Tant pis pour toi, frère. Si tu veux parler, c'est maintenant ou jamais. Mais tu mets fin au challenge. Allez, go! Bon l'équipe, regardez-le. C'est mignon, il peut pas parler. Du coup, il est sur son tel. Ah, tu m'as envoyé un texto? Je vous mets en direct live la conversation. T'es chaud, on va au magasin acheter des fringues, c'est tes messages, pas les miens. TG. Go magasin, moi acheter habits. Ah, tu veux t'acheter des habits? Ok, certes, tu parles pas, mais quand je fais des trucs, tu dois te laisser faire. Arrête de dire non comme ça, je vais t'envoyer des tartes. Ouais, tu veux que je te mets une tarte? Tu prends un t-shirt blanc? C'est bon, t'as acheté ton t-shirt? T'es content? Bershka là? Oh, il est raté pour pas parler ce fou, hein? Je parle à ta place. J'ai le seum. Bon, ça commence à bien faire. Je pense qu'on va passer au grand moyen, mon pote. Il est où ton t-shirt? On va prendre son t-shirt, l'équipe. Tu veux pas parler? Attends, bouche-lui. Aïe. Donne, tranquille. J'ai ton t-shirt. Est-ce que tu acceptes que je le brûle? Ou tu veux parler? Tu parles ou je le brûle? Je te jure, je le brûle, frère. Tu me crois pas? Sinon, je repaye. Non, t'inquiète, mon gars, je vais le brûler, tu vas rien faire. Parce que si tu dis non, ça veut dire que tu acceptes. Voilà, on va lui brûler son t-shirt. Comme tu veux. Bah les reins, c'est ton t-shirt, frère. Voilà, il n'a pas voulu de son t-shirt. Tant pis, hein. Tant pis pour toi. Pas. Wesh, frère. Aïe. Il a le seum, mec. Il a le seum. Allez, dis ciao à ton t-shirt. T'es content là? Tu croyais que j'allais pas le faire? Ah vous, tu croyais que j'allais pas le faire? Parle. Aïe. Là, il est en train de brûler un petit feu. C'est bon, sauve-le, frère. Sauve-le. Oh, les gars, croyez pas. Hein. Vous croyez qu'il a pas le seum, mais là. Je viens de l'acheter il y a 2 secondes. Avoue, t'as le seum. Bon, l'équipe, je suis désolé, mais je voulais qu'il parle. C'est de sa faute, hein. Je t'ai proposé, si tu voulais ou pas, on le fait gagner aux abos morts de rire. Les gars, vous voulez son t-shirt? Oh là là. On va manger une crêpe? Yes. Vas-y, ça va le consoler un peu. Mon pote. On va aller se commander à manger. C'est toi qui vas commander pour nous. Tu vas aller en caisse. Tu vas nous prendre 2 crêpes ou quoi.
Bref, tu te débrouilles. Ce que tu veux nous prendre, tu le prends. C'est bon? T'acceptes le challenge? T'es chaud? Tu vas réussir, tu penses? Ouais? 2 crêpes et au Nutella SVP. Ah, t'as écrit dans le tel crêpe au sucre, crêpe au Nutella. Malin, bien joué. Pistez-moi ce morphal. Oh, il a commandé avec Google Traduction. Moi, je propose de mettre un terme à cette vidéo. Sors tes objets, tout ce que t'as sur toi le plus rare. Vela, tu vois ta montre? Enlève ta montre, s'il te plaît. Faut que tu poses tout, frère. Tu poses tout, c'est vraiment le dilemme de fin. Et si t'acceptes ce que je fais, t'es un bon. C'est bon? Allez, sors tout. Portefeuille, écouteurs. T'as mis tous tes objets les plus rares, donc ça va être simple. Tu veux pas parler? J'ai envie de donner l'argent qu'il y a dedans, mais... Tu vas galérer à chercher, tu vas mettre 100 ans mon pote. Moi je vais chercher, tu vas mettre 100 ans mon gars. Tu veux toujours pas parler. Oh, les gars, je sais pas comment ça se fait qu'il tient autant son calme. Je vous jure, je sais pas. Tu vas m'attraper à coups de tampon. Tu les aimes bien? Allez. Attention, tu rigoles, tu parles. Tu rigoles ou tu parles, t'es mort mon gars. Ah, des AirPods, pas mal. Ça te fait rire mais t'as envie de me tarter frère. Les gars, c'est vrai que là j'abuse, mais il commence à me gaver. Parle mon pote, parle. Ah, c'est bien. Moi je propose un truc, c'est que soit tu parles, soit je pète ton iPhone. T'en fous, c'est ton iPhone de secours de toute façon. Quoi? Si je le pète, tu me pètes. Mais dis oui ou non, t'arrêtes ou pas? Est-ce que t'arrêtes le challenge? T'arrêtes le challenge ou pas? T'es sûr que tu arrêtes pas? Je te laisse décider frère. Arrête de bouger mon pote. Je te laisse décider. Qu'est-ce que tu fais? Je préfère tenir ta langue. Tu tiens ta langue au chat. Frère, s'il tombe, il est mort. C'est pas de l'herbe. Vas-y frère, il s'en fout. Sale fou. Tu m'as coupé, sale fou. Ça va, c'est rien frère, t'inquiète. C'est rien. Bah non, excuse frère. Ouais, il manque des bouts, la famille, il manque des bouts du tel, frère. T'as perdu. Là, t'abuses, frère, pour une vidéo, la tête d'homme, t'abuses. C'est bon frère, c'est R. Mais non. C'est ton iPhone de secours. Vas-y, frère, on a même plus de faire des vidéos, vas-y. Tu vas casser mon tel, la famille. Attendez l'équipe, parce que là, c'est vrai, j'ai un petit peu abusé. Faut voir comment il est. Attends, faut voir comment il est, c'est bon frère. La caméra, je vais la casser, frère. Vas-y, fais voir le tel, je t'ai dit. Je vais la casser, la caméra, frère. Attends, deux, fais voir. Viens, tu manques des bouts du tel, frère. Non, aïe, excuse frère. Oh, mais lâche, je vais te le tirer dessus après. Regarde, l'écran il se taille et tout, frère. Lâche. Frère, ça fait 2 ans que je l'ai le tel. Non. Là, t'as abusé. C'est bon, c'était pour enregistrer le son, t'en bats les reins. Frère, pour une vidéo YouTube, frère, vas-y. Vas-y, bon, je rentre chez moi, frère. Regardez ce qu'il a fait à mon tel pour une vidéo, les gars. Ah, excuse le cousin, vas-y, excuse frère. Je te donne le mien. Ah, mais le gars, il est content là. Non, je rigole, à la vraie, non, je peux pas, frère. C'est bon, je te répare l'écran, je te le répare. C'est moi, je le répare. Je me taille chez moi. Vas-y, je rentre chez moi, tu vas perdre moi, tu vas me perdre moi. Et bien voilà, la vidéo est terminée l'équipe, franchement j'ai abusé. Regardez-le moi, comme il boude là-bas, tapette là. Oh viens là. C'est bon frère, tranquille. Frère, tu m'as cassé mes écouteurs, tu m'as cassé mon truc, mais tu sais que tu vas payer encore. Dis en commentaire si je fais une partie 2 où c'est lui qui reste muet. Oh les gars, vous êtes même pas prêts. Ton tel, ta voiture, je la casse contre le flunch là-bas. Venez, on se retrouve au magasin, je vais voir, soit je lui prends un iPhone 10, un truc comme ça. J'essaie de voir un petit truc à... Combien il coûte le 11? 800 non? 1002. 1002? Vas-y go frère. Bon l'équipe, je vais ramener son iPhone là. Il va être trop content.
pense là. Ouais. C'est quoi ça? iPhone 11, mon régal. C'est carré. Ah, mais des vidéos comme ça, tu peux le casser souvent, mon iPhone. Alors, La prochaine fois, c'est toi qui paye. oh, peace l'équipe. Vas-y. C'est vrai, je suis content. Vele, il y croit pas. Ah, autant dans le. Allez. Rentre bien. Prochaine, Parfait. Salem. On parle pas pour rien. Mugiwara. Allez. Ciao l'équipe. Gang. Vas-y, peace. Hop. 오랴!